ki'nn deranz zot 6 an. Alor, mo ti swete presiz de kiksoz ou trwa avan ki nou rant dan size la. Premierman, le 19 mars 2019, mo ti demisione kom minis, kom depite. E zot pou rapel, mo ti gagn boukou kestion ki atann repons, me mo'nn demisione e mo'nn dir zis trwa mo. Enough is enough. Se tou. Apre, pandan 6 an, mo pa'nn dir nanye, mo'nn res serman, parski pou enn rezon ki zot pou konpran. Ena enn lepok kot nou fer lavantir exteryer politik. Ebien, an 2019, mo'nn pran desizion koumans plito fer enn avantir interyer, spiritiel sirtou. Sa ki ve dir ki, apre 6 an, mo dan enn anvironnman extrememan agreab pou mwa, parski mo pe fer kiksoz ki mo kontan. Donk, sa se le background. Mo pa pe la devan zot pou retourn dan politik. Mo'nn kit politik, mo'nn kit politik avek enn rezon bien sinp, mo'nn rant dan enn faz mintnan mo lavi, enn avantir interyer. E donk, li pa kestion ki mo retourn an politik. Me par kont, ena bann kiksoz ki pe arive, kot mo konfronte ek momem antan ki Morisien e antan osi ki ansien manm gouvernman. Ti ena Georgie Kandau, pa kone si zot konn li. Georgie Kandau, se ti enn ansien depite. E Georgie ti ena touzour enn labitid trouv bann zoli fraz. E sa lepok la, li ti pe dir ki lepok kot nou ete zordi, mang mir lor pie e mang ver pe tonbe. Zot tou inn konpran ki sa ve dir, se ki, kouma dir, sistem la anba lao, dimoun ki ena rezon ena tor, e dimoun ki ena tor ena rezon. Se dan sa anvironnman la, donk, ki mo'nn bizin reflesir momem. Met zot a mo plas. Enn dimoun, enn Morisien, ninport ki, enn dimoun ki inn asiste enn krim e ki res trankil, zot tou kone ki kan enn dimoun trouv enn krim, li res trankil, se ki kelkepar, li vinn inpe konplis sa krim la. Se enn kestion ki nou tou inn poz nou touzour, e mwa ki mo'nn bizin poz mwa, parski mo anfas bann sif, mo anfas bann verite, mo'nn viv tou sa lepok la, e mo pa kapav mintnan nonpli nek ignore, res dan mo lakaz, res dan mo bienet e bliye ki finalman Lil Moris parfwa bizin konn laverite. Alor, apre refleksion, mo'nn dir, "In the name of Mauritius, I'll do it." Zot trouv mwa zordi pou vinn donn zot pa mo pwennvi, bien plis ki plin pwennvi, parski mo ena tou bann prev alapwi, mo'nn viv li. Se koz sa ki etan Misie Rawat inn retourn Moris e finn kritik mwa personelman. Li inpe zenan. Li retourne e li viz mwa. E alor ki nou ena bann kes lakour. Alor, mo'nn pran konsey ek bann avoka, mo'nn dir, ki pozision? Zot dir, "Ah non, li finn atak ou, li ou drwa reponn." Se koz sa mo la zordi. Mo kapav, o komansman mem, dir zot ki Misie Rawat inn fer enn Ponzi scheme. Mo ena laprev, e mo kone ki mo pe dir zot, Misie Rawat pa ditou, li pe debat lor enn sel issue ki zame li'nn fer enn Ponzi scheme. Mwa, mo pe dir zot zordi ki Misie Rawat inn fer enn Ponzi scheme. Enn Ponzi scheme, se kwa? Parski popilasion pou le kone, Ponzi, Ponzi, ki sa ve dir? Be sa ve dir enn kiksoz bien sinp. Enn Ponzi scheme, se pa enn aksidan parkour. Enn Ponzi scheme, se pa enn antrepriz ki'nn fer enn erer oubien ki'nn mal zer so konpagni, non. Enn Ponzi scheme, se enn proze kot enn dimoun volonterman, ek tou so lisidite, fer enn plan pou kokin lezot. Li bizin bien kler sa. Pena Ponzi scheme aksidantel. Enn Ponzi scheme, li enn scheme ki enn dimoun fer kan li kone zame li pou ranbours kas ki li'nn pran. Li inportan sa. Donk, si enn dimoun vinn dir mwa zordi ki li'nn fer bann proze, stil Madoff, oubien mo pou koz BAI, me enn lot BAI, evidaman, dan lest de Karaib, ki ti enn huge Ponzi scheme, mo pou dir zot zordi zour, pena aksidan, personn pa kapav vinn dir apre, ayo, mo pa ti kone, ayo, mo zestion ti bon, me gagn bann, li pa vre ditou. Se enn desizion volonter, enn plan volonter ki met lor lipie pou piye. Pou piy kisannla, pou piy bann investiser, pou piy lapopilasion. E se exakteman sa ki finn arive. Nou remont inpe an aryer. E posib avan al pli lwin, dir zot ki ena dan nou pei, andeor kontab, ena de dimoun ki depi 2010, pa 2015, me depi 2010, konn le proze BAI tre, tre bien. Enn se Paul Bérenger e lot se mwa. E se an 2010 ki Paul dir mwa, travay lor la, parski ena enn lot BAI, Trinidad, Tobago, Karaib, ki'nn fer enn fait monumental, telman grav ki Labank Santral Trinidad ti bizin inzekte 13 miliar dolar pou ki sistem finansie pa kolaps e pei la pa kolaps. That was very serious. Me zot pa ti prepar zot laba, zot pa ti kone, zot inn pri par sirpriz, e zot inn bizin apre fer vinn IMF pou kapav anpes enn katastrof. Donk, mo'nn al travay lor la. Savedir ki depi 2010, nou'nn swiv sa ki inn arive a les de Karaib, e nou'nn swiv a Moris, evidaman, le BAI ki depi 2009, mo pa pe koz 2014, 2015 la, mo pe dir ki depi 2009, li dan enn sitiasion de likidite grav, li dan enn sitiasion kot so finans piblik katastrofik deza. Teknikman, ninport ki konpagni, ki konglomera ki dan enn tel sitiasion, normalman pa kapav kontigne sirviv. A tel pwin ki an 2012, CLAD, lakonpagni ki a Bahamas e ki propriyeter tou, limem dan so rapor anuel vinn dir ki ena enn shortfall de 12 miliar ant reveni e depans, ant assets avek valer det. Nou pe koz la 2012. An 2013, Pricewaterhouse, ki ti kontab, oditer lakonpagni, e la, mo pou sit donk kamarad Roshi Bhadain ki ti minis Financial Services, ki swit enn PNQ de Paul Bérenger an 2015, depoz lor latab Lasanble enn dokiman, enn PowerPoint presentation, kot le group Pricewaterhouse vinn explik komite lodit de BAI e osi le board de BAI ki ena enn problem grav. E ki bann konpagni ki form parti group la pa pe zener reveni e par kont ena bann angazman kolosal. Donk, se pa enn kestion ki dat depi yer. Ena enn paket koze ki pe donn linpresion, koumadir, se Labank Santral ki'nn fer dominer e tou. Non. Se enn group ki dan pins, ki dan enn sitiasion finansier, pou mwa, katastrofik, e ki finn resi, e se la le problem, kouma li finn resi sirviv ziska 2015. Sa, se enn background. Mintnan, larealite etan, parski etan 2010, mo dan lopozision, ek Paul, kot mo pou panse enn zour mo pou rant dan gouvernman? Nou travay lor la, li'nn travay, mo'nn travay, seki ve dir ki etan gagn vre problem. Nou ti konn lasours problem la deza depi 2010, pa depi 2014, 2015. Alor, ladan enn presizion bien sinp, fason ki gouvernman opere, ena enn kote minis finans ki responsab labank, ebe, pa zis minis finans, Labank Santral de Moris ena de patron. Se linstitision sa, li telman inportan kom organizasion, Labank de Moris tom sou Premie Minis an premie, answit sou minis de finans. Dezieman, Labank de Moris, personn pa kapav intervenir dan so zestion parski li pe desid politik ekonomik finansier Lil Moris. Donk, nou touzour, depi lepok, nou touzour fer konfians ki Bank de Moris ek so Board of Directors ena tou seki zot bizin pou pran desizion. Sa se enn. Apre, nou ena tou seki apel lasirans, setadir BAI, sa li tom sou minister de Financial Services, non? De Roshi Bhadain. Donk, se Roshi Bhadain ki ti responsab so minister, le BAI. De A à Z, hein, konpletman. Alor, le de minister inn travay konzwintman, e etan Labank Santral pran desizion revok license Bramer, me se lerla ki nou problem inn koumanse. Nou bizin lerla o nivo gouvernman sa, hein, se Sir Anerood limem personelman e tou Konsey de Minis, parski sitiasion ti boukou tro grav. Dimoun pa okouran sa. Sa mo pe koze zordi, dimoun pa okouran. Parski etan Bramer, BAI kolaps. Me premie kestion ki nou poz noumem, se konbien Morisien ena kont dan Bramer? Konbien dimoun ena bann polis dasirans dan BAI? E konbien dimoun finn expoz zot kapital lor sa zafer ki nou apel Super Gold Scheme la? Alor, mo pou fer zot ladision pou zot konpran ki finalman nou viv lapli grav kriz sosial ki Lil Moris finn kone depi lindepandans. 60 000 dimoun ti ena kont dan Bramer. 60 000, tou zot kas laba, e zot tou kone ki kan enn labank ferme dan lemond, dimoun ki'nn met kas ladan perdi tou. Se pa enn zistwar fasil pou dir, me se laverite. Donk, Bramer ena 60 000 dimoun ki ena kont, kont depargn e tou, ki overnight, etan revok license de Bramer, midi sa swar la, tou sipoze aret fonksione. Deza pou enn gouvernman zer enn sitiasion koumsa, pa evidan. Mintnan, BAI. BAI, se 138 500 polis dasirans. Pa pe koz, se pa 10 000 dimoun la, hein? 138 500 dimoun morisien ki ti ena bann polis dasirans BAI. E finalman, le Super Cash Gold, ti ena 15 000 dimoun ki finn gagn tantasion met zot kas ladan parski to dintere for. Kan nou azout sa trwa la, nou ti Lil Moris ek 1,3 milion dimoun, ena 220 000 Morisien ki konserne direkteman. Kan mo dir direkteman, se pa enn zwe danfan sa, hein? Ou dime, ou sibitman dir ou, be labank inn ferme, ou perdi tou kas, ou pou res trankil? Dime BAI ferme, ou pran polis dasirans, ou peye sak mwa depi dezane, dir ou BAI kolaps, ou perdi tou. De mem ki le Ponzi scheme direk de Super Cash Gold. Ninport ki gouvernman dan nou plas, pena politik ladan. Nou ti oblize fer fas a enn sitiasion exploziv, pena okenn lot mo ki sa. E mo pou dir kifer gouvernman, nou bizin pran bann desizion ki zame inn pran Moris. Parski Premie Minis realize ki nou fer sa vandredi, se Labank Santral ki fer li vandredi, mem vandredi ki zordi, enn drol de koinsidans, non? Vandredi Sin, 2019. Bramer so license revoke, nou retrouv nou vandredi swar, de zour avan Pak. E nou retrouv nou devan enn wikenn ki si nou pa kapav kontrol li, lindi pou ena enn revolision dan pei, parski dimoun pou desann dan sime. Nou pa pe koz enn 1000, 2000 la, nou pe dir 220 000 sitwayin Lil Moris ki overnight perdi tou. Alor, a bann desizion, a bann sitiasion exsepsionel, grav, nou pran bann solision osi exsepsionel. Nou finn al televizion sa swar la. E nou dir popilasion, li pa fasil bann desizion koumsa. Sete mwa ki ti koze prinsipalman, kom minis finans. Le gouvernman Lil Moris pran langazman donn enn garanti de Leta morisien. Li zame vi. Nou donn garanti Leta morisien ki tou dimoun ki ena zot kont Bramer proteze. Se du jamais vu. Nou al pli lwin ankor, nou dir sa 138 500 dimoun ki ena bann polis dasirans, Leta morisien garanti sakenn dan zot ki kwa ki arive, nou pou ranbours zot. Nou ti konsian ki si nou pa bouz vit, le wikenn pou vinn infernal. E se koumsa ki san ki dimoun finn realize, zot trouv revolision, bann dimoun Bramer desann dan sime, kriye. Ki fer? Zot trouv bann dimoun ki ena polis dasirans BAI kriye, non? Nou finn deal ek 200 000 dimoun sa lepok la. Sa swar di 15 avril la, nou finn bizin, Leta morisien, gouvernman morisien bizin dir, nou pe garanti tou dimoun ki kapav perdi kas. Mem le Ponzi scheme. E Ponzi scheme, zot tou kone sa zafer Super Cash Gold la. Parfwa nou kritik inpe, nou dir, bonnom Jugnauth tro koz for, koz tro brital. Zot kone ki li ti dir lor la? Li dir sa zafer Super Cash Gold la, dimoun kapav osi bet ki sa krwar ki kapav gagn 14 poursan kan labank pe donn 3 poursan. Ki sa dimoun osi bet sa lepok la pou pa konpran ki sa ki sa konpagni la pe ofer, se enn rev, 14 poursan, e ki dezieman konpagni la limem abor bankrout, e bonnom Jugnauth sa lepok la dir, zot al zwe kazino, be zot pou perdi tou. Lor sa zafer de Super Cash Gold la, 15 000 dimoun ti angaze. E mwa, mo dakor. Si nou kapav al kazino, zwe, perdi, dimoun ki'nn aste bann kitsoz koumsa, bann polis kot vinn promet ou 14 poursan, labank donn 3 poursan e ou al ladan, e ou, tousala ti enn zistwar, exkiz mwa le mo, de grande avidité, de greed unlimited. Samem Anerood ti ena rezon, mo ti ena rezon, me eski koz nou ena rezon ki nou aksepte enn revolision dan pei? Mo poz zot lakestion. Lasitiasion ti telman grav, eski mem si Anerood ti ena rezon, mo ti ena rezon, eski nou kapav nek dir sa bann dimoun la, be bliye nou? Nou ti touch and go sa, hein? Rar dan enn pei koumsa. Touch and go. Nou rat li, nou perdi. E otomatikman nou dir ki la osi nou pou fer enn maximum zefor pou ranbours zot. E mo le ki popilasion lor la ekout mwa lor la. Tou sa kas ki nou'nn debourse lor Super Cash Gold la, sorti dan bidze Leta. Larzan piblik ki nou'nn servi. Nou finn servi larzan piblik pou ranbours bann zougader ki'nn al aste bann polis o nivo Super Cash Gold. Ena 19.2 miliar roupi. Larzan piblik. Alor, ena pe krwar ki finalman, kouma dir, kas inn tom depi lor, non. Pou lape sosial, mo pe redir sa 15 000 dimoun la, pou lape sosial, nou finn pran larzan dan lakes piblik, larzan piblik pou ranbours zot. E nou'nn ranbours le maximum. Sa se laverite. Mo pran zot enn lexanp ki posibleman paret bet. Etan Labank Santral revok license de Bramer, savedir ki vandredi swar tou ferme. E nou pe dir pe ferm tou, be ena dimoun, ena zot kart de kredi, ena ATM, Pak pe vini dan de zour, be nou pe rod enn lamerdman. Exkiz mwa le mo, hein, parski dimoun pou al tir kas e masinn ferme. Mo pe koz zot sa ki mo'nn fer, sa ki nou finn fer, ki boukou dimoun pa okouran parski ena telman manipilasion informasion ki finn fer, bann propagann ki finn fer baze boukou plis lor mansonz e ki pa koz lor la. E mwa, mo pe koz lor la zordi because this is the truth. Gouvernman Lil Moris, sa zour la, ti non selman ipotek lepei pou donn enn garanti sa 200 000 dimoun la, ki enn pa pou perdi enn sou, e dezieman, le Super Cash Gold, mem si nou pa ti bizin ranbourse, nou finn ranbours li pou lape sosial, e pa'nn ranbours tou, evidaman. Sa se sitiasion ek ki nou'nn deal. E pou ATM mintnan, vandredi swar, pa pe dormi la. Vandredi swar, mo dir, si nou pou kree enn sitiasion kot dime, lavey Pak, nou dan mem sitiasion la. Ki dan lavey Pak, enn dimoun, enn pov sitwayin morisien, enn dimoun ki ena anvi bizin kas pou wikenn, pou Pak, ou enn lot, be, li al tir so kas, li pa gagne, be, bann ATM pou kraze. Pa pe badine la, hein, bann risk reel sa. E se Labank Santral ki pran so larzan e ki, avek koudmin, mo bizin dir isi ki management Bramer, malgre lefet ki labank pe ferme, zot tou inn partisipe. Parski zot ti bizin zot manage sur le plan teknik tou sa bann ATM la. Zot inn pas aswar, zot inn resi fer li de sort ki landime sa osi, a 1 er lapremidi, nou dir bann popilasion ki pe al tir kas dan ATM, atann 1 er parski li pran inpe letan pou nou kapav fer tou sa la. E se ainsi ki samdi, 13 er presiz, nou finn ouver finalman, nou finn ouver bann ATM, e evidaman, pa finn ena okenn news, ki pa pena news, parski dimoun finn tir kas, pa'nn gagn problem. Nou bizin koz li kifer. Parski nou pa, mo pe koz sa zordi, pa pou manage public opinion, mo'nn fini kit politik, mo pa pou retourne non pli. Mo pe fer sa zordi, mo pe retourn parmi zot pou ki popilasion konpran, ki popilasion pran so responsabilite e ki sakenn reflesir inpe. Bann zenn etidian iniversite, bann zenn ki interese fer resers, al Google. Al Google, get BAI Caribbean Ponzi Scheme 2009. Al fer resers lor la zot mem. Zot pou trouve ki BAI, finalman, du East Caribbean, plizier lil, kouma laba, ziska zordi, zot pe realize, ziska zordi, Lakour Siprem, Lakour Intermedier, Lakour Siprem de la rezion Est Caribbean, ziska yer ankor pe pas bann case, bann dimoun ki'nn perdi zot kas. E nou, nou finn evit sa. Alor, dan rod finalman kree enn sitiasion de pe sosial, e nou resi fer li, lakontrparti se kwa? Dimoun pa'nn konn kriz. Ayo, vremem ti ena sa? Be, biensir ti ena sa. Nou ti obor enn revolision sosial, nou ti obor vremem enn kriz sosial ek disan, ek violans. Tro serye, 200 000 dimoun, ki gouvernman kapav zer sa? E pa bliye enn kiksoz, letan nou pe travay lor la, mo ti avoy Paul tou bann informasion mo ti ena, li ti dan lopozision li, pou dir ou ki sa ti transann konpletman politik ek pouvwar. Nou'nn fer li. Se dan sa lanvironnman la ki nou pe koze. Mintnan, dimoun ki deryer sa proze la, dimoun ki volonterman inn fer enn sistem de Ponzi scheme e ki, o fon de li, kone ki zame li pou ranbours sa kas la, gagn toupe. Non selman nou'nn servi larzan piblik pou tir bann dimoun dan problem, se larzan piblik, nou'nn tir larzan bidzeter, mem Labank Santral, mo krwar, enn moman ti bizin ede, parski ti bizin boukou kas. Alor, nou pa pe poz li kestion, nou. Mo'nn poz li kestion, mwa, be sa 19.2 miliar roupi de Super Cash Gold la, kot sa kas la ete? Mo poz li fransman. Kot sa 19.2 miliar roupi ki la BAI finn touse o nivo sa Ponzi scheme la, kot sa kas la finn ale? Alor, fode pa vinn zwe, koumadir, ou kone sa zistwar la, fer koumadir, Il faut pas prendre les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages, voilà. Ou pa sorti an Frans, ou vini, apre sibitman, ou vinn, nek vinn dir, be mwa, mo enn viktim. Ah, mo enn viktim, zot fer domine ar mwa. Zot fer dimoun tir kas dan la. Zot la, se ki, koumadir, gouvernman, koumadir nou. Nou bizin zer sa krim ki inn lese dan pei la. Sa kriz la, nou ki inn zer sa, pa li. E mintnan, misie rant Moris, vinn dir, be, mo enn viktim. Zot fer domine ar mwa. Zot kokin tou mo bann dibien. E mo pe dimann 100 miliar roupi. Kisannla sa bann dimoun ki'nn sov sa pei la? Exkiz mwa le mo, se pa li ki'nn sov sa pei la. Mwa ki ti la, Roshi Bhadain ki ti la, Anerood Jugnauth ki ti la, enn konsey de minis ki ti la, ki finn fer sa pou le pei. Alor mo dir, aret sa sinema la, e se koz sa mo'nn sorti. E sa ki mo pe dir azordi, pena enn mo ki mo dir ki pa vre. Mo pa fer, pena okenn mo politik dan mo deklarasion. Mo pe koz inikman sif, inikman informasion ki mo ena e inikman lexperyans ki mo'nn viv, le tromatism ki mo'nn viv, ki nou finn viv, pou kapav sov nou pei. E nou finn sov li. Selman le problem ladan, dimoun finn bliye. Kifer? Nou pa'nn les dimoun desann dan sime, nou finn satisfer zot avan. Alor, parfwa mo demann mwa, mo pe bien blunt ar zot, hein. Parfwa mo demann mwa si Leta morisien ti bizin vremem pran kas piblik, pran kas bidze, pou al konpans le Subercash Gold, bann dimoun ki'nn met larzan 14, 15% pou vinn ris vit. Mo poz mwa lakestion, mo dir ki finalman, Sir Anerood ti ena rezon, ki posib nou ti bizin les sa ale, ti pou ena inpe violans dan pei, me dimoun ti pou kone omwin kisannla finn kokin, kisannla finn pran kas lepep, kisannla finn devaliz de dizenn de milie de Morisien e finn foul kan apre. Vwala inpe le background. Mo pe dir tousala san okenn rankinn. Zot rapel, dan bann lane 80, nou ti ena enn program de demokratizasion ekonomik, Jean-Marc pou rapel. Program demokratizasion ti pe dir ki fode nou pa les monopol dan enn sel kominote. Se sa le mo demokratizasion ekonomik, enn gro program. E Misie Rawat, Dawood Rawat, limem inn benefisie sa zefor nasional gouvernman la pou demokratiz lekonomi. Donk nou pena nanye kont li. Pli li devlope, pli nou kontan. Nou pa la pou zalou dimoun, nou pa la pou ena bann lemosion, nou pa la pou ena bann koler an nou, lwin de la, me nou la selman, nou la pou defann lintere nasional. Se sa nou rol. Mem si nou pei anba lao, zordi, mo pou dir zot fransman, Lil Moris zordi, dan enn sitiasion, e li fot nou tou, pei la, gradielman, pe perdi so bann referans, pei la pe perdi sa ki ti fer so lafors avan. Nou bann granparan pa'nn sorti deor inn vinn isi. Mwa, mo granper inn vinn isi, zot inn travay kouma bef, zot inn soufer, zot inn ramas sou par sou pou ki nou zordi kapav asiz isi. Enn kiltir travay, enn kiltir zefor, enn kiltir disiplinn. Mo ti dir sa dan parlman an 2015, parlan lopozision e gouvernman. Mo dir parfwa nou gouvernman, nou fer dimoun vinn ingra parski donn zot tro. Li inpe kouma dir zistwar, enn zanfan donn li sokola lindi a samdi, dimans pa donn li, li kraze, li roul anba. Li vinn malelve. Alor, mintnan nou bann referans, sa ki ti fer nou lafors avan, dousman, dousman pe efrite, li inpe kouma dir bann referans ki ti pe kapav gid nou dan nou lavi, dan nou kotidien. Tou Morisien konpri. Tou sa pe foul kan e nou pe aksepte de pli an pli kouma natirel sa ki pe arive. Take for granted, kouma dir, we, enn kokin koumsa isi, ah, be, nou pe fini par banaliz limoralite, nou pe fini par banaliz enn sitiasion, e la nou tou responsab, kot pei la, si li kontigne koumsa ankor, be nou pou fini mal. Nou fer sa ki nou anvi mintnan, li pa enn kestion gouvernman, nou pe rant dan enn kriz ekonomik. Premie minis Singapour, li, nou ekout li koze lasemenn dernier, li'nn dir fransman, li dir pei dan kriz, bizin pran mezir. Donk, nou pe rant dan enn kriz mondial danvergir. E malgre lefet ki le Premie Minis, Navin Ramgoolam e Paul Bérenger pe fer tou pou met lord dan lepei, ena bann indikater ki la depi lontan, ekonomi e finans, ki pe indik nou ki nou pe rant dan enn kriz. Alor, ena bann desizion pou pran, ena bann mezir pou pran. Fode pa nou bliye listwar. Listwar, li ansegn nou bann leson. E si listwar la, e ki nou pa aprann bann leson, li inpe nou fot. An 83, Paul ale, mo reste, mo ti eli lakanpagn, mo pa ti kapav ale. An 83, li inpe vie, non? Twa to pou rapel, enn de pou rapel. 83, nou pran gouvernman, lakes vid net. Pena nanye. Forex, Banque de Maurice bizin ekrir let, apply, dimande, pa sir pou gagn kas, deviz. To de somaz, 22%. Nou ti ariv enn sitiasion kot vremem, mo ti dan Komision Ekonomik MMM ek Paul ek profeser Kassen Ali e tou. Nou ti pe dir sa lepok la, be pena. Savedir, tou nwar. Laprev, bann Morisien ti pe kit pei an vrak parski Lil Moris pena lavenir. Se pa gras a zot ki nou'nn resi sorti ladan. Se pa gras a Lil Moris, gras a gouvernman, ki nou'nn resi noumem pran nou prop zeni. Se nou ki'nn fer li. Pran nou prop zeni, nou prop inovasion, nou prop fason get lemond, nou prop fason reinvant enn pei kan tou pe al mal. An 4 an, 87, 88, plin anplwa. Pa selman plin anplwa, nou ranbours bann det ki ti dwa. Minister Finans ki ti fer li. De tel sort ki nou'nn gagn enn repitasion internasional extraordiner ki nou pe perdi mintnan. Mintnan nou pe fos sif. Be IMF pa kone nou pe fos sif? Eski li fer nou enn loner sa, tret nou koumsa? Dir nou ki bann, nou pa serye? Alor ki nou'nn build up dan bann lane 80, enn lekonomi solid, respekte. Donk, anou pa bliye tousala, se parski nou finn sakrifie ki nou finn resi ariv kot nou ete. E la, nou pe rant dan enn sitiasion de kriz. Alor, li pou depann mintnan, sa ki mo kontan kanmem, se ki e Navin Ramgoolam e Paul Bérenger ansam, ena volonte amenn bann sanzman. Tan mie. Vwala inpe, an gro. Mo pa kapav dir tou, mo pa ale osi al an deor size, lwin de la. Me zordi, evidaman, Vandredi Sin. Epi, li vre, li enn zour sakre. E mo'nn gagn enn, sa mo ti oule non selman swet Joyeuse Pâques a tou Morisien ki fet Pak, me anplis, mo'nn tom lor la se matin. Enn fraz tre zoli. "And you shall know the truth, and the truth shall make you free." Sin Zan, ki rezim parfetman mo mood aktielman. Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. E mo swet zot tou osi, donk, enn Vandredi Sin, epi osi enn fet de Pak ki agreab pou zot tou. Mo pa le fini la, atansion. Mo kontan touzour kan bann nouvel koumsa fini ek enn bon nouvel, wi ou non? An 2015, Labank Moris ti aste 14 tonn lor. Zot rapel sa lepok la, mo ti pe dir bizin aste? Mo ti propoz Labank Moris aste 50 tonn. Me zot pa'nn resi fer li, e sa lepok la osi, mwa, mo ti dan pins, pe rod mo lapo e tou, pe rod Minister Finans. Donk, nou ti aste kanmem 14 tonn. Pou zot informasion, pri inn triple zordi. Nou ti aste li 1100, se matin, pri 3300. Se nou larzan sa, hein? Profi, konbien? Nou'nn fer 48 a 49 miliar roupi profi lor sa plasman la. Dimoun pa koz lor la ditou, non? Pourtan, there are good news in this country. Nou finn investir an or a tan, sa finn fer piti bien mem, e nou'nn gagn 48.5 miliar roupi profi a se zour. San bliye ki sa kriz ki pe vini o nivo internasional la, li enn kriz ki pou afekte bann deviz. Kan deviz afekte, sel garanti ki nou ena, se bann pier presiez, prinsipalman lor. Sa mo espere ki non selman Bank de Maurice gard tou, me ki, mem a se pri ki li ete mintnan, ki Labank Moris kontigne aste ankor, parski li pou sov nou pei. Mo pe dir zot sa, mo lintuision touzour bon, pa zis pou sa. Mo ti touzour dir zot ki enn zour lor pou sov nou, pou sov nou pei. Me nou pa'nn resi investir boukou, me tanpi, it's just like this. So that's the good news.